Beautiful eyes daw, beautiful eyes. Beautiful eyes. Ano ba? Tatantahin mo. Beautiful. Chumbe chumbe, chumbe chumbe, chumbe. Chumbe chumbe, chumbe chumbe, chumbe. Beautiful eyes, beautiful eyes. Eat. Beautiful eyes muna. Beautiful eyes. Ay, kabisihan dyan na niya, uy. Hi muna, mami. Hi, hi, mami. Hi, hi. Chumbe chumbe, chumbe chumbe. Sila naman ang kanta ko. Pauline yun. I'm afraid to fly. Hala. Wala na pala flight. Okay, maraming salamat. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ang sagot at wala Hi, hi muna, hi. Hi, go, hi, hi. Showtime. Showtime. Beautiful eyes muna, beautiful eyes. Eat. Kung gamit ka sa bahay, ano ka? Electric fan. aircon. Ay, nako. Hindi electric fan, aircon, surplus, walis, Kain tayo? pipes, tabo, tabo. Oh, maganda ah. Aircon, walis, at tabo. Lahat importante sa bahay. Lahat importante. Ano magiging masabi nila? Ano ang pinaka nagustuhan mong sagot? Showtime. Si electric fan, kahit electric fan, di pa man nila, aircon daw siya. Tapos nagustuhan, walis. Tapos si type best naman sa ating